Buenas noches. Siempre es un placer estar con tantos amigos aquí en el Pai Pai, un sitio emblemático. Y digo Pai Pai porque con mi pedazo de dislexia suelo confundirlo con PayPal, que es una plataforma de pago. Yo voy a tocar un tema que se llama Soy, que está incluido en mi último disco, que se llama Compré el Purgatorio, y dice así. Espero que os guste. Soy un cartel de se alquila con un número que no contesta a nadie. Soy un nido de pájaro colgado de una rama muerta, esperando a ser poblado de nuevo en primavera. Soy un sueño en la siesta y en la noche un ruido en la cabeza. Soy un aire cálido del sur que asciende por tu espalda, pajarillo encarcelado, esclavo de tu falda. Una guitarra sin cuerdas decorando un pub, un botellín de cerveza sobre mi altavoz, olvidado y sin dueño. Soy el segundo de 5 y vivo en el 5 de un segundo. Por la ventana me escapo y vuelo alto, persiguiendo vencejos, flechas negras que en la tarde silban al viento. Soy un guerrero de fiesta al día de la paz, leyendo la Gakure edición de bolsillo a la sombra de un cerezo. Soy incapaz de deshacerme de esos ojos que me miran como si fueses a hablar con la mirada de una gata en entresueño. Soy el prospecto de un medicamento convertido en avioncito de papel, incapaz de retomar el vuelo. Soy una niebla en el viento, nunca sabré si fui o nunca he sido. Soy un reflejo en un agua removida, acción de tus encantos. Ni Unamuno ni Franz Kafka sabrán por qué te has ido. Soy una esquela incompleta en papel de fumar, tan delicada y débil, triste alegoría de mi paso por tus sueños. Muchas gracias, muchas gracias. Muchísimas gracias.